District Press Club of Karbi Anglong asai hem along KAWJF atum pen pherangke amei kephapon. Lasonsi non malom social media ahongjai along video langno mate ot langno kachoklem a-video social media ahongjai along kachethang plup Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi atum angbong video langno rat athengno klangham aputhak penang an rat ahongjai along kachethang pon plup anpinlo. Pini ilitum Karbi Anglong angkangpi arlo kedo a-Karbi arat atum kopisi kematha ponpo, atheke alangliphan ilitum vote kejok pen kepahai ke Karbi Anglong arat aphan akenangsot sot ason amung kachingthur amo pen chenglok Karbi Anglong arat ahemprek abha aphan Central Government lapen State Government along ase angtong mate kapachetongdunji aphansi ongdung a-vote pen alangliphan pahai ponlo. Tangte alangli non Karbi arat aphan nongme kalisi nongno vanrong. Itum vote kepahai ale ke anghoi ingni dunra ok kevai kachonam mate ot langno choklemdun non putong pahaidun rong loma? Laso pen ajok Karbi Anglong angkangpi arlo bangso amede kachotoran amede thebomlo. Lasi nongno kevanpidet aputhak mate sai langno kachoklem pondet ajok KAWJF amaiphi Violet Beypi lapen ari sangho atum pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei along kapachini pon alamthe pen le non angton pen arju pon sinang. Ramhoi pen nelitum birdam chedak dak non nangchetongdun aphan an tame, nangtum aphan kero bipar peklo. Te pini abang nelitum labangso press meet nanglitum aphan kachopha pon pen nelitum kedo alamthe aputhak lahelo. Te aphrangsi abangke kedamtang tarik 14 September arni pen kachethangdut a-photo kelangno, video kelangno laso aputhak si nelitum pini doji. Te aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan tame nelitum press meet kedo der apot nanglitum aphan diya chehanglo, atheke nanglitum Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan ning chethe do, lasi atheke comment chetheklonglo, pisi dodet ma, pisi latum ingsamri ma pu kadokave alam ta nelitum chetheklonglo. Lasi labangke nelitum negative damde, nanglitum aphan positive si nelitum ning thedo, athe nanglitum ning kechethe, Karbi Anglong arat ta ning kechethe kedo apot, nelitum keklem kedam, la kadokave nangkelangdun pen kachini apotsi nanglitum nelitum aphan inghong prong ason, mate nangkipu lasonsi dolo, lasi nanglitum ning oi-e, nanglitum aphan ning chethe si dolo, mane ke kangchek kelong ta dolo, mane ke keru kelong ta dolo di, kadokave ta, si lasonlo rat sai klem atum ke. Si aphrangsi abangke nelitum nanglitum athengno kevangder apot diya chehanglo, lapen kevangder nangkok abang alam sita asap ko jang kethan pon chompo. Athema nelitum neli methang mate keso pen hem atum anta mane isi akesung si do neli ta. Lapen nelitum team atum anta nelitum tarik 11 pen tarik 10 lo, angsong pen baideo kevang do, nelitum social activist, alangli ke la osomar aputhak pen chenglok kadokave, alangli kethenei lo, Delhi pen kevang do, masa laso baideo lo akethe kevang lo, nelitum program abangke tarik 10 pen penap pen ke 17 lo di. Penap ansi nelitum alangli along pen nelitum akejok longji, mane laso program abang nelitum kejut longji. Labangso program abang la-an si tight lo, child trafficking aputhak lake DC lapen law and order atum, kadokave nelitum area la thana PS lahai rong rup atum si nelitum labangso awareness abang kedam si nelitum nanglitum pen kacheface ji apor masi nelitum ta longledetlo. Halalo nelitum nanglitum athengno kevang longdet abangke. Si non nelitum chethan aphan na, itum lahai photo langno, video langno, ka-viral aputhak akehai Bidya Sing Engleng MLA aputhak alam itum chethan na, aphrangsi nelitum ke sorlo mena kosi sorlo aphansi nangpaphrangpo. Sorlo aphan alongsi nelitum nang ningje paphrang lapen nangpaphrangji. Labangso video abang nelitum abang kelongder che. Inut ta phone nang-call po, lason theklong ma, po nelitum along theklongledet. Inut ta lason alam do nangtum johai lo apot thin, apot theklongledet. Lasi ason, mate amung, nelitum along nanglele tik, nelitum kosonsi lahai face on bodi. Lapen social media along theklonglok he bang bang ke, menmen, nelitum rat athengno vangphit, rat hongjai vangphit, hala bang chokche. A video klangdetlo, komane XYZ MLA labang ke lasi theklong. Dak ke komane media atum kapatu avelo, komane Hongphang asong atum kapatu, alam si avelo lake. Totally si lake public si theklonglo, public si viral lo. Lalo pu dak press meet kedamdun lemdetji, komane komane aphan pudun lemdetji, alam si avelo ke rat si theklonglo. Komane Hongphang asong atum damat nepun longchek ta ho. Amat a video paklang ahe dak ta ho. Ingsai si dak ta ho. Hala abang nanglitum public atum kipu aron do. Lapen media atum ta pipedet te media atum ta aron do. Tame non ke media atum si pijok lolo. Rat si lake photo si video si viral. Lalo pulo tangte itum kangkrung kangsai, kopi koson ma ke lata itum ke kenangsot. Apinso aphan helo pule, arleng thelo pule, son pule itum pudun ra jata ra kali. Arloso lason te lohino dak le pudun hala ta kali. Kopi koson pen mama itum kachini kenangsot pisi itum rat athengno social media pen itum dam nangji. Lapen es he ka bostu abang itum a mentality itum chelar nangji je non ason a video photo di. Itum kopine hamphang mesen akam alam jongsi itum klem pulote monit atum like ta pibang ave, comment ta pibang ave, share ta pibang ave. Setame kaheno dak asai photo pen chenglo video pulote itum kapachethang abang chatpik pi pulo. Itum a hamphang aphan kemesen angthek ma aphan methang ma charu sana. Kemesen angthek ma. Hula kechoklem det ketum abang ke lake henono lake. Henono latum ke, laso kehenono abang itum ta henono lake. Kopilo itum kaheno atum kachipu nangji abang ke. Hema kaheno bostu si ako kaheno si itum paklang atum mati. Lasi methang ma si henono lake. Kechoklem keheno atum ke open lo rat theklonglo. Laso pen kapangdakdun kapa-viral, hala ta itum pachokchelo. Lasi labangso case aphuthak chethan ponnang. Labangso case aphuthak pu abang ke, arloso abang ke, number one arloso aphan ponnang. Monit kechipari pute methang ma chipari pon paphang nangji. Ansi bang aphan bang dengleji. Emethang monit along khaino dokok ma bang aphan kaprap pute lake huap. Ante jong abang ke, chim kejong ke chimun isi ve. Hala chimun phli ke jo, la chingki dola hala mu thu chimun phli nangkejong abang lake. Hela me lake. Lasi itum bang aphan jongje ko methang ma chejong sena. Halaso video along nanglitum sok ta theklonglo, kadokave ta theklonglo, ladak abang ke. Arloso abang methang si kachituli. Labangso arloso aphan komat tong kepon lone, komat tong kapinkhat lone, amethang aning hang tong keklem lone, mate banghini aning chechor tong keklem lone, hala an ke nangli theklongle, kadokave theklongle. Seta non ke, kelangno dak ahut, ba kesung kepho ahut, ba chetherak meme apor ahut abang ke, rat tho nangpak, song tho nangpak, political party atum tho nangpak, komane XYZ Samphang asong rong rup atum therak nangkok. Di, hala lo alam abang ke. Lasi ladak nelitum puji abang ke, lason arloso lapen labangso arloso ke lake amuk pini MLA dak aphan kalilo lake. Lason ke dolo nelitum along ta complain ke abang ke. Komane hem ke kiphri dak dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen apiso aphan kachetheng ta dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen dorma iskai si hini hem palele ta dolo. Komane hem ke laso arloso pen ajoine pen apiso chithi ta dolo. Pulote itum laso arloso aphan pilo itum pupo ke. Mesen abangpi pusi itum pupon po ma. Mate mesen arloso. Hala mo MLA ke hai phalang dak pusi itum pupon po ma. Lasi dak neli pu abang ke arloso abang ke lake. Totally lake rat ta chinilo. Nelitum ta lake chini kali. Lapen ansi chini pute nanglitum ta arloso aphan hang ra statement enot. Pini pen abang bo pipo laso arloso. Kadokave rat aphan chefe sa hedet. Bang hai hedet. Even alang methang hem chedo he. Nelitum a detail kachelong, kelong ateng pulote laso arloso aphan kiri, nelitum ningin thawang bang kiri. Arloso aphan statement endetji, laso pen aphi si nelitum social media rat hengno dai pusi nelitum chisi. Tame laso arloso aphan nelitum bang longledetlo. Komat komat nelitum patujoi ne, methang chepatujoi ne, chinine lo arloso abang pini nelitum ta longledetlo. Pulote, kangsai along kepinsun ave aphan ingsaise. Itum rong gaonbura along ma, sorkari gaonbura along ma, rong arak along ma, customary court ma, recho, Karbi recho along ma, judicial court along ta. Di, inutvet aphan ke kejat ingsaise, hamphang ason ingsaise. Kangsai pulote banghini aphan ingsai nangji. Pulote arloso aphan longledet pulote itum kosonlo kangsai pi thek di. Lasi nelitum abang ke arloso long nangji pusi la-an abang ke neli nithom ke nelitum ke ardi padi nangkoklo lapen vangvedetlo nelitum ke. Seta pini tok ta arloso aphan ta longledetlo. Lasi laso arloso abang ke non nelitum puji abang ke nelitum channel pen puji abang ke penang an statement atum longlo, laso arloso ta henodak pu alam abang ke. Lapen laso arloso abang ke alang jongsi ingthir-et animsopi amat komane komane ale thetum abang Amo kangni sangho abang phalang odak pulote alangli stand pinangji. Je ne poisa chohang dampo amen pen non, ba ne sakuri kachohang dampo amen pen non, ba ne ini aluhi kachingki dampo amen pen non setame nephan amuk nangphalangno dak, nephan lason amek nanglangno dak pu jongsi alang laso arloso aphan keklem bor-i pulote arloso abang statement pinangpo. Ta pini statement kepi kali. Alangli ke kamno choklem long anta even MLA akehai ta chichinine bon. Video mobile chechon kok si alang chituli. Rat ta chini lake. Osomar ta buji thek teman ke bujilo lake. Pulo pulote kopilo chonpo ke. Media atum pilo puji kagi ke. Hamphang asong atum kopilo media dodunpo ke lake. Itum ke pupo, inut a-representative MLA, alangli aso arlo aphan ason ason, hala ke itum pubomlo, rat ta pubomlo, chokche ke pubomlo. Seta ladak arloso aphan pilo itum puji. Laso arloso aphan jongsi itum pini penap ta langphrong langphote mo penap penap deke hem pinso atum, hem atum an phalang un labi lake. Athe lahai arloso atum dhanda baji abang ke, latum ke easy money. Karju selek setame ani ta pring pulo abang ke English abang ke. Easy money pulo mane tangka kejor. Kam choklemkle, chodamde, tangka kejor pen lok he. Hala se abang ke, lason akai ke lake do-olo. Lasi laso apotsi abang pavirji pulote nangli neli chot kali, kedi rat chot pavir nangji. Arlosomar aphan jongsi itum mesen, arlosomar aphan jongsi itum lahai che-control thek pulote sopinso atum ke, minute ta nangnelo ke, nangkengdunpo lake, laso lo se. Setame, emethang atum aphan, emesen arlosomar aphan jongsi che-control thekthe, aning chelar thekthe pulote, kejor bostu lote kenam bostu dopo. Ta kenamji atum abang ahormu nam avedet pulote namnedet. Chetene pupo lake. Hala helo alam abang ke. Lasi, non laso social media pen neli puji abang ke, MLA akehai alangli kechoklem kechokche ke kangsai nangji pulote rat already sai nanglo. Kopilo kangsai dam pulote alangli photo video sob pulote alangli character si alang a-career already rat chini anlo. Hala helo itum kangsailo. Ingsai si joklo. Another alangphan kangsai nangji aron do ke lake itum customary court along dam nangpo. Law along dam nangpo. Lam pen social media press meet pi aret lam kali. Komatne chokche abang, ajahak atum nelitum aphan comment pilo achu kangtipte pu. Are, achu kangtip nangji apor dote itum achu kangtipji. Damtang achu kangtip tang itum ke, nening ke ham mele kangtip kali. Public halaso ahut nelitum aphan joborjos nangkuri si nelitum aphan pangtip toi. Even akisi nelitum aphan nang pina phone se. Ta nelitum halaso ta public alam kangtiplo. Lasi lahai abang ke itum matha dam nangne. Apor lo pulote dak ke keplang keduk pu alam lo kangsai ke. Ajahak atum pulo ke keduk atum si sai thekchotpo. Pini arni ningkan sirkep lo nelitum asong. Nelitum ninghang pensi komatne ke asong chejok dundur amat, ingsai dundur amat, ekdom pu nelitum ave je theklong le pen. Kesung kepho atum jongsi nangcherapdun tha. Ni atum, korte atum, ba baideo atum, lason kesung porok lo pulote, nelitum theknon, thekthe non sitame dunpo, cherapdunpo. Akangsai kapalong ta dolo, kapalong thekthe ta dolo lake. Seta nelitum pini arni si nening hang mati kangsai dunsi lason mo nelitum ave. Tangtang achu kangtip puta lata, family atum aphan nelitum request do do, pini arni ta nelitum along tokdir do. Halaso ateng pensi nelitum kangsai si, laso angdeng kelelo. Laso akam keklem, laso harsai keklem lo an sitame, nelitum aphan, pini arni ke, ota kechokche atum si nelitum aphan case nangpidetlo. A-case dojelang non ta nelitum chesong bom nang. Halaso ta public kethorpak lo. Halaso aphan thengbom mo atum ta dolo, achu ke kechok ta kali ta dolo, la-an si nelitum aphan public a-pressure dolo. Ta nelitum lason kali. Kechokche malo, malo ingkir bek bang do itum pirthe along non kedo. Madu ta lam jera avelo. Akechokche ta dolo, sitame kachit kechokche kechoklem atum aphan ta itum aning pachelari ta apor pinangji, atum aphan. Not only laso achu kangtip asomar bolilo, pinso kopilo, sarbura kopilo, madu aphan ta itum apor pinangji. Ante itum bi komat itum pirthe along itum kechok deng kedo. Arnam si itum aphan kapachelar apor nangpi mati. Ante itum huni chot bo, pi apotlo itum apor pipedetji ke. Laso pen ajoksi nelitum abang ke apor pilo, latum angko ta nelitum aphan case nangpidetlo. Jo lason, sitame nelitum ning oi-e, rat ason asai klem lo ke lahai dopo. Sitame adhek public atum ta chini nangji, a-situation chinidun nangji, koson ma alam ti lahai mathadun nangji. Lalo. Lapen laso social media non laso video langno, photo langno ka-viral labang ke, labang ke neli puji abang ke, itum viral arat ke lake thek-o di tin ko he. Tame laso along abang ke itum Hala kachoklem pen apar itum kapa-viral atum abang hedi chetherak nangji. Social media platform along ke ove kimi atum dopik. Sarpi sarbura atum si phone ke-ot thekthe chot. Phone aplang kethe ke osomar bhat bihek thek masi ke-ot thek saide. Ante labangso video photo theklong pen charlivek ko latum. Kacharlilo pote itum ke kapangdangdunlo pu ante ke share atum ke. Itum ke kapangdangdun atumlo pulote lasi neli laso channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta itum puji abang ke. Kechokche ma abang aphan itum ingsai vet na. Kachingsai adim a platform itum dopik. Rong gaonbura along ma, recho along ma, customary law ma, court ma, law and order along ma, lahai along itum chingsai nang. Same lahai a video ke-share pen kachepatherak pen abang ke itum chingsai nangne. Pini ta neli lasi laso pata neli la kadokave aphan neli to dapat na. Itum Karbi along angkang along si alam pi popat itum Karbi det si itum chepari nang. Bang akhai aphan itum koi koi ponong neli si neli laso media along tame neli to dapat ta neli ningje pon lapen chuniri ponlo. Kachethan kacheparen hem isi along mai kata hem isi nangji. Bang aphan aphan ri long nangne. Bang atum ke itum aphan klemri pu nangpudunde. Bang atum aphan ke, bang atum ke itum aphan virkok hon pusi itum pen ke nangkitidunso ya. Kosonsi nangpatherak longji ma, nangpachethang tak longji ma laso aphan. Lasi khei no abang ke komane political leader tahai, komane officer tahai, komane contractor, komane business, komane gaonbura tahai, komane hamphang asong tahai, do lahai saja dopiklo. Seta itum chepakeng nangji adim ta do. Halaso aron pen itum chepakeng pon nang. Kadokave aphan neli chiningri abang ke. Lasi non nelitum pen abang ke arloso aphan ribomlo, lapen pini amon itum memorandum submit-ji, district administration hoi pen aphansi nelitum pipo, labangso memorandum pi abang ke nelitum abang ke, laso case aputhak abang critical pi, aphansi nangthan, anuttin si teno thanjam nang rat ta chini kapadu alam kali. Laso ghotona mate laso alam pi abang ke, komane si laphan ponlo, nelitum kachini alam dei labang ke. Nelitum dan mek hini pen pu abang kali lang, ta alam enbomsi kachini alam labang ke. Komane si alangphan ponlo, haladak pidamlo, lapen laso video pensi alangphan pachitulilo, pachituli pensi labang ke komane komane aphan her hap pen tangka en-ilo. Tangka kepi ta dolo. Tangka kepi ta dolo. Asap o asap a kepi chokche chek lang. Halaso kechokche kachinghon un-e latum abang chetonte pusi. Laso video abang ke viral pusi nelitum aphan abang ke nangthan abang dolo. Amo laso komatsi nangthan ma ta mo apor itum kadokave ta chiniji. Lasi rat atum abang, itum abang non ma lahai video abang, akhei no abang share sedet ra. Ove kimi aphan chematha ra, share sedet ra, bon ra. Itum komat ma kangsai nangji aphan ingsai ponvet nang. Komat ma kechokche abang aphan itum jong ponvet nang. Pini penap ke arloso aphan kelong kenangsot, pinso aphan ke non ma het pulote itum la kelong, itum arloso non ma avelang. Lasi neli kadokave aphan chiningriji arloso statement itum kenangsot. Arloso statement jongsi longlo pulote ladak kadokave ta chini phrong pu komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Arloso aphansi chokche pulote arloso aphan rat thurpak itum sai nang. Apinso si chokche ta apinso aphan ta itum rat thur. Apinso chokche ke la non video te ko chinilo he. Ta aning hangsi choklem ma, komane si ke kethon dam ma. Halaso alam itum matha dam nangji. Lapen kosonsi laso arloso la video chituli longkoklo. A video chituli le kosonte arloso statement mesen tahai. Non ke a video chituli loge loge pulote la film. Lake baning ha, lake tangka chohang nangji aphan. Komane komane itum nangthanlo. Laso video ke amethang si chituli pulo, alangli 1 lakh pensi chojor pu alam ta do. Kan itum lahai alam bisas ingtungte lang lake aphrai alam mati di. 1 lakh pensi alangli komane aphan video chojordetlo. Laso 1 lakh video chojor pensi hala kenamdun abang si pa-viral lo. La kenam ke-endun kenamdun atum si anu kaprek lo ko angbong middleman dolo. Middle girl do tahai po, ni middle woman do tahai po. Di. Lasi ilitum labangso case abang ke arleng kethe pu aphan itum kejong rurin pu nai aphan kali. MLA ya kemethang kechokche apot ke lake rat aphansi chepaklang dak lo, lake choklo. Hala anta kafi lo lake. Lapen arloso amethang a-character loose ke amethang masi lake video si che-confess lo. Neke inut character less arloso, neke bajari arloso, neke rendi pi puke alang video, kat alang choklem bom ahut pen video katili pusi lake klang dak lo. Itum charju si jok lo. Charju jok lo lake. Lalo pulote non itum ke media atum aphanta penang an comment do, media atum, Karbi atum media atum people of media behind it. Media atum ke genuine news kipi on atum a-case abui lo. Nelitum si chinilo. Ahok ahok a-news nangpipipo, latum aphan FIR pidet. Lason nangse lo, lasi pini penap ke media atum ta chiri nangkok lo. Latum ta rule and regulation do ke. Media polling le ajat a-news pidun ra ila kali. Laso apotsi media atum ta pini arni dak rat atum kipu. Media atum aphan ta pu le ave. Latum ta bang methang protocol je maintain lo. Apor te bang ajat news ta pipo. Media atum pipi dia pule pa latum ta tangka choyang chonglo pu. Are, pirthe along tangka pen longle monit atum kam klem kali. Komane komane keklem chokchedet apotsi keklemkle atum ta nong dodun rapet ti. Ta labang itum public atum hedi, la matha nangne lapen lason pilo, misbehave dun nangne. Jate keklem atum si chinilo ko-an ma keduk kesung hedi. Nelitum aphan son son ne nangchini atum si ke-onglo, nangchinine atum abang ke nangjongpo nangpupo. Itum ning oi-e, choklo nangpunon nangjonglo nangkipu nangji adim lo mati di. Tame apor lo pute itum chinipo, non labangso video langno tame. MLA kehai pen non, halaso advisor arloso pen non. Apor lo te komatsi chok chokche itum rat si chiniji. Hala along bang itum inghongdun nang. Non nelitum akam ke, laso case aputhak kopi koson. Hala bang kangkrung kangphai masi itum inghong nangpo. Lapen nelitum dak do ning koi angbong si nelitum pilo. Laso angbong si mane clarify kachipiji aphan. Lasi nelitum ke ahok nangtum ate platform si nangchethan mali, dak chukang TV chuke soi pu alam ta ave nelitum ke. Lapen laso angdeng angni non laso angdeng abang ke chukang tip chukang soi pu asonte hala video pa viral re lo si nelitum tip rong aphrang ne kolo. Non ke video ke tangphlu pi ke nelitum pi kam lo kan tip lang ke. Lasi achukang tip ta la photo viral helo achukang tip lo, achukiki ta la photo viral helo achukang tip lo. Si rat atum ning pasamon, lasi pini abang ke nelitum puji abang ke. Laso aphoto avideo ke share abang ke, lake komane MLA kali komane arloso aphan pu kalilo lake. Itum pu kimi aphan matha ra. Itum pu kimi aphan matha ra laso video abang ke, ke share, ke upload pon anta itum pave pon en na. Konat ma kachingsai nangji adim hala chingsai ave na. Kechokche abang pu abang pi aphan itum ne ave na. Seta la video, kisuman la video ke non ma langno dak aphan ya. Internet along ta itum chethan na, internet along ta non ke itum kelangno video ke sob ban. Itum isi arta chipipe dak langno non ke. Ante itum ke lake, itum ke itum a-platform mati. Social media itum a-platform. People itum laso apot ban not ke badet ke. Itum pilong de, viral long de. Lasi mo in future ke itum laso case ta kedia ta itum kesung pholok tahai. Thema digital ahormu komatsi itum non ko phera tahai, phera pholok tahai. Hoko ahut ke itum kachira pi aphan sung tum di. Lasi lake anuttin ta itum arpu che-en na, laso bangso bang pavir na. Komane MLA aphan kaposai puli, komane arloso aphan kaposai puli, komane alam kadu pen kali de anta, nelitum alam adutu pu alam kali. Nelitum ke nangtum a-request, ove kimi aphan matha sena. Non ke mahang thek pen ta phone. Non ke ingdoi te laso apot, ingdoi te laso video therak meme. Nelitum api apo atum aphone ta hedi osomar atum ta nang-en det titi. Password anuttin mane itum chelok thekthe. Lasi choningri abang ke, lahai video, photo abang ke itum pavir na. Kangsai nangji konat adim na itum kechokche atum aphan ingsai vet na. Labang nanglitum aphan ta nelitum sitame nangchethanlo. Lapen ilitum hala Mohedong, ini di Budam hala angbong komunit atum di, angbong komunit atum abang ta nanglitum jongsi laso alam abang ke ahok pulote kechotang det anam along abang ke nanglitum son abang ke mo anu kaprek aphan klemri. Anu kaprek aphan klemri. Athe therak ingtungte pu ajoine si nanglitum aphan anam nangpi-etlo. Laso anam nangkepi ateng pen nanglitum angbong alam chak abang anu abang chipitha. Arleng the pu aphan chot kali, arleng so aphan nanglitum aphan chipidun. Lapen pini laso channel pini ilitum puji abang ke. Non ason son MLA kehai ason son anu kaprek a-officer, anu kaprek arleng the atum ta kachomatha ave atum do pote nanglitum ingtonlo. Non ke kachesong abang, adet kachesong ta, non ke phone o thek krai ko social media adin, phone lo ke thek aden akai pen aklo ko. Bang adim kachesong ta non ke thekdun pen charlidun pen non ke dak Karbi Anglong ta chesonglo titi dukoklo. Lasi lahai nangmethang aman aphan chepacherakhiji, lahai kesung pen joi pulote non keklangklelang, keklangtang along pen nanglitum nangmujung prak ra hedi, labangso asai, lason asai langno kachomatha abang nanglitum ton. Athe dopik lang nelitum along nangkelele, la pini arni nelitum pi pulo lahai ki bahai de. Social media pi pulo nelitum viral pipe, social media along pi pulo nelitum ningje he de ti. Nanglitum ta isi angdeng alongsi do. Nanglitum ta arleng, nanglitum ta Karbi. Laso apotsi kachingvai, ye adim chingvai nang, pusi nelitum chingvaipo, hala dak pusi nelitum. Kadokave ta chiperere, peleng. Social media pen nelitum chiperere ke. Social media pen nelitum chingsai se ke. Nelitum kachingsai nangji adim do. Rong asar along, rong asar along adim dam dampo. Sorkari gaonbura along dam dampo. Customary court dam dampo, judicial court atum dam dampo. Lasonsi nelitum chingsai dunpo. Nelitum methang asong pen nelitum lahai ke, nelitum risk en-e. Hoi nelitum law and order pen nelitum enji. Lasi nanglitum non kedotang ta, kachomatha bom atum ta ington non, laso asai langno abang ke. Lapen arlosomar atum aphan hekoi puji, arlosomar atum abang la, tangka kejoi kedun thap kedun phru labang, lahai pen hedi abang hem arit kephri, lahai pen abang ke nang ington non arlo atum. Nangtum ko-ansi lahai pen asai nangtum chepareng det. Nangtum ko-ansi lason pen keklem pen nangtum na kecho det. Nangmethang aphan chematha lo nangne, society aphan chematha tha, nangpei nangpo aphan chematha tha, khei nangri aphan chematha tha. Non pini laso arloso ta kacheplang theklonglo bo. Kacheplang komatne Teronpi tahai, komatne Englengpi, komatne Timungpi, komatne Pipi Terangpi tahai. Ta arloso mati la, ta Karbi bo la. Alang kachoplang alongsi kadokave so arlo atum ta therak dun melo. Laso athak si MLA ke hadan thakthak lo. Alangli inut political representative thedung abang. Alangli laso asai alangli inut kachomatha pensi alangli a party pen non, aja pen non ta alangli ta therak nang, kadokave dokok lo. Lalo pulote nanglitum kachomatha aphan chelar non, nelitum abang ke. Lason abotona, lason akesung, lason ok langno, alam ki abang ke, pini pen abang lason theklong dong jok nangpo. Damtang itum abang hasi nep bom bom mati, non methang ko chenep longre. Ke kacharli pen nangpo lo, charli dundet po lo. Laso kacharli abang pavedet nangji pusi itum ka-viral. Photo langno video ka-viral abang itum bon na. Komatne like comment long nangji aphan kali. Komatne Facebook pen poisa long nangji aphan komat thari. Lahai kaheno pen komai, lahai kaheno pen like comment kelong ke lake. Bang aphan kali methang akhei si video, methang a-life si kechepa borbad lake. Lasi nelitum ahin pen ke lasi pulo. Nelitum DC aphan sami panong si isi alo pilo, mane laso a-case abang proper investigation nangji. Proper investigation nangji pulote arloso chokche ma, pinso si chokche ma, mate latum aini kechoklem chokche longlo, komatne dolang ma, halaso abang chini nangji, ansi itum jong dak thekpo. Ta pini penap ke ma jok ahong kothon le press meet do ta itum jong dak thekthedet. Ema arloso aphansi itum longle, arloso statement itum longle lang. A-video lang aphansi itum angbong chethan sai dolang, chiri sai dolang, methang angbong chethan sai dolang. Neli Supreme Court kali, High Court kali, Judicial Court kali, ukil kali. Neli majong ta kangsai pidak thekthe. Sa pini arni abang ke, neli men tokdak tokdak, itum organization tokdak tokdak si rat atum ke kipi. Laso pidet pole neli ning oi kali kipu kali he. Chok la pinon, itum thanglam ave. Labang ke sitame lason kali itum kopima keklem nangji, kopi angdeng si pale nangji ma hala si rat ke itum nangji. Lapen lahai alam kelang abang ke, komatne komatne ko political party interest eno nangji hala kali lake. Lake political party pupu atum le jat a political vang non ta, laso interest si enji, laso benefit pensi nelitum politics party pe la matha abang chokche. Athema lahai ke itum party dhorom song ajat si punang ne. Kaheno ahormu lo pate kaheno abang itum otvet thek nangji. Hala si nelitum pudamji. Lasi nanglitum channel along pini pulo, kadokave rat aphan ta choningrilo, nelitum aphan jongsi nanglitum kacherapji aphrang dolang, kachinghonji aphrang dolang, klem rapet nangji aphan aphrang dolang pulote, kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nelitum ahin pen choningrilo. Laso video photo langno abang ke, komatne aphan alam pu arjuje ra, itum ove kimi atum aphan matha ra, lapen an abang ke labang ke, ka-viral abang ington pon nang. Lapen kethe keding atum, sakuri keklem pen chelo contract business, arleng kethe leader toktok atum aphan neli pulo, nelitum along ta record kave kali, a record nanglepik, nanglitum kachomatha ver atum ta, non labangso video, non laso asai langno, anong duno pen nanglitum sitame kamatha chelar pon non. Kamatha chelar pon non, choklem bom atum sitame ington non. Nanglitum kachoklem non la, laso video ka-viral, laso video ko kachepass pupu pupu atum ta nanglitum a-leadership ta kemesa atum kali. Neli putun ke. Chejongji pute itum chejong hai dopiklo, sitame itum non kachejong apor kali. Kachejong apor kali. So-arlo amen pen itum aphan ke nangpathuri. Pini arni so-arlo alam kelok si ajat along kapathuri. Politics ahin non, business ahin non, ajat ahin non ta so-arlo aphan si nelitum aphan kaita nangpathuri. Lasi laso tang ton non. Pirthe along so-arlo dale do nangji, sopinso dale do nangji kali. So-arlo ta do nangji, sopinso ta do nangji. Ta mesen mesen do nangji, choklem chodam abang iri ke alam ipi. Kamatha thek ajat along iphu tarlok nangpi. Kaheno tovar pen itum do nangnelo. Kimi ajat sasak tu bera khei longri. Inglong khei apotsi itum do pame nang, choklem chodam le do nang. Lahai sai langno abang itum along pado nangne. Ta pini penap ke ove kimi atum ke, ove kimi atum kaheno aphai dopiklo. Lapen so-arlo atum non son kachongdat amen pen damjui. Kachongdat men pen ta apot, hadak chidam lo, kachongdat men pen apot komat ne nangli chore apot ta dopik. Hala hai pen ma kosong le tum chepajok ni hala ta itum kenangsot. Lasi pini arni MLA sir, alangli kachoklem ma ke la chokche pilo neli rui rere lo. Kechokche rat si theklong mati. Laso kechokche apot ke alangliphan abang ke lake saja pinangpo labang. Laso saja pi ke lake itum public ke already pi-etlo. Non ke alangphan online, pilo law and order cholo, ain pen cholo. Laso ain pen abang ke lake itum pressure pinangpo. Di. Alangliphan MLA apu pen suntuk nek ta itum rat demand re chot. Hadak procedure donanglang. Lahai pado-i aphan pute itum pressure pinangpo. Hala lo. Lapen la video pa-viral pen do chokchelang pute kasan sai adim do. Lasi halaso video viral re laso si itum kachingsai itum a-court do, court, customary court do. Rong asar do, halatum chingsai bonai bono. Tame latum ta methang ajakong chesini pu amat, amethang ajakong amat pavirdet amat. Public aphan social media viral bidet ma methang ajakong ma kam bidet. Halahai lo si methang ajakong chesini nai pu adim ta lahai lo. Ta itum methang ajakong utilize sekhe masi non abang ke. Methang ko chiphong irap sai. Halahai lo lasi neli choningri lo. Labangso channel pen, labangso alam ke abang ke, itum keklem nangji angdeng do pote klem pon thunang, sitame viral abang ke itum ington nang, lapen keklem nangji adim konat nangkele nangji abang ke non abang itum arloso aphan long nangji, lasi arloso aphan itum ta ribomlo, kadokave ta ri rapen nang, lason arloso atum aphan itum pavir nangji. Apinso aphan pavir chot kali, arloso aphan ta itum pavir vek nangji, lason atum aphan anke. Te lason ageng dopiklo, lainuyat kali dopik. Lasi lahai atum aphan ri karim nangji. Alam ke la. Lasi tike putu puji ason avelo, kadokave ta rat ta chini phrong lo po, nelitum hoi comment pen abang ke lalo. Lasi kadokave aphan tame, Karbi Anglong arat aphan tame nelitum aphan keder kachonghong nangpo diya non. Sa pini apor abang nanglitum pen nelitum alamthe ke lahai lo. Lasi kangsai abang ke, nelitum methang un an nelitum klem pon bera ateng lasi nelitum abang ke ingsai ponpo, aron adang pen, pen apor abang ke inghong nangpo, pen apor abang ke kadokave rat ta chiniji. Kopi koson pon abang ke lake rat ta chini nanglitum chonghong. Hala pen.